Naiya sayang ka ti seminar iti investigative competence on election offenses ken case filing procedures ng nangruna kadagiti police officers iti Pangasinan Police Provincial Office iti Lingayen. Iti katatatnon at adapay matakdera na ti Akemda nang nangruna ti panakatalina ti integridad ti election para itinayon nga investigative abilities ken panaka pasigurado ti panangikemda kadagiti may pila a kaso. Imbitado ni Supreme Court Chief Justice Alexander Hismundo nga inrepresentara ni Supreme Court spokesperson Attorney Camille Sumaiting ken nagbalin ang mensahe na iti husto apan nakaipaay ti justisya saan lang ati pan nakakumbiktara dagiti maseknan no diket masapul nga agsalina ti pan nakasuros dagiti election related offenses. Imbatad na asaan ko maarumbeng amay tantanta na ti justice system sa daytikat na patidker ken modernisadon. Hinayon na ang manulaengin aldaw ket ito'y tumunin ang maipakat ti karbengan na ti sagtunggal maysa nga aga butos. Malaksi ti rayta ket karaman pay anangiga na ti lecture may nagiti cybercrime in relation to election laws and COMELEC Resolution number 11064 una dito COMELEC Resolution number kontra bigay. Kagawa iti 1999. Ano jay kontra bigay? When Idol Bernard. They're pertaining to ano ganan? Vote buying dito yan. Na stricto daya. Siguro kadiga po kadito ana Idol Joan, nagiti na pasabak nga may alleged vote buying in some areas ijay Calabarzon, NCR, Kakasjay and other parts of the country. When Idol Bernard panakadakama ti nagnagan nga rod dagiti agpayda. Sino nga rod ti mairaman or karaman kadete nga seminar or training? Iso nga nakitay up ti Supreme Court Justice iti biyang ti Philippine National Police tay sumet ti kadua ti Commission on Elections when ata ni COMELEC mo tatati mang igem kini PNP kunam. When Idol Bernard. So another course DJ and Supreme Court is Supreme Court. That's the highest form of court in the Philippines. Idol Joan, kataas-taas ang hukuman na yan. So napintas man and hopefully iti matiliw ken awan iti pilpilyenda Idol Joan. Patas dapat no bantayan dati may isang politiko ijemot bangir bantayan dapat correct? Okay. Go ahead Idol Joan. Damag iti regional office kadwa iti 99.5 Basindawag Idol Joan Gistin Tatak.